mayam ngasisu mayamda khudol tamjanaba ningam haukhidraba thawai hairiba wari asigi mapan suba tangkak mayamda puduna laksari hojik habliba wari asi khara khajik sangjaba wari ni hojik fawbada wari asi takai sanjalakle adubu mayamgi mafamda kaigumba amata hangjage wari asi sangba maramna khara khajik tensinjaraga thuna loisinbana phabra natraga adumak samjandabida mari makhong sumna hojik habliba asigum adumak makha chathasi haibra haibado mayamgi mafamdagi kamenda phungdokpiramo mayamgi aningba apambagi matung ina thabak tawjage mayamna sina fani haibado khanganbiro mayamna ngasigi wari asi tabiraba matungda channel asibu nungsibiba amadi wari asigi aibi Sangita Lousambam hairibi aibi asibu puning thagatpiba oina subscribe tawbiduna channel asibu support tawbiyo haijari ngasigi wari ningam haukhidraba thawai mapan suba tangkak mayamda khudol tamjage taminasi nupiduna asumna yamna hainadaba khonjalda kiningai oiba mawongda sabtra amaga loinana hairai nakhoi ani kadaida chengadaba ha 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 hojikti nakhoi ani aigi khutta tari ayakpa khonjalda kanna kanna su nogni nupiduna kanna nolakpado akoibada hauriba uwa pomba fere fere haiba haurakhi khangawdana akanba nonglei nusit khakpa lauba kayasu mafam marang khangdana sitpa haurakhi nakalda horamba achauba upan wapal kayasu amamamta oina bom bom tuba haurakli nongdi tadana khakpa lauba haurakhi matau aduda loyadi kanna kappa haurai mangal sukki mankhibana mathanta asibagum lekthakri nupido asauba hen mankhibadagi loyada mamit laukthoktuna yenglaga hairai hayu nang hojikti nangi kari apamba hojik nangi aroiba matam lagli aina pikhiba poto charabadi nangi thawai hingani natrabadi nakhoi anigi thawai aina laugani ikhutpena nakhoi anibu machet setuna hatkani asumna haiduna kanna noktuna ngasai langthokiba poto amuk khunduna loyada pirakhi se si cham sadrabadi ngasi nangi aroiba khang asumna loya thawai dabu hinglabadi khanduna makhut thak niktuna nupidu dagi lauduna chaba horai loya na chabado nupidu mamit laukthokduna maya ka khatlaga munna yengi loya mabuk thalladuna nupidu da ki na yenglaga chaba lore ai puk thale ai bu thadok piro yumda imaga isega na ai bu soidana thinaramlani nanga lakminaba mangal su sagadabani nang khakna charaga yagadaba natte wai adu tabada loya kap tuna ipa pakhatna mangal bu wakhal taraknaba masa nomduna kawi mangal se nangbu tabro hogolo aina kawbuse tadrabo seba hogoloba ayam wari mangal su loya na kawbadu tarduna phuk hogoli loya kaptuna se hogoloba ayam kire nangyan tarabo tare nupidudi loya pakhatna se sumngang laga lairanu nupiduna pirakpa poche chawse asi haina mangalda inbi mangal maya katho u yakhiramde se naya katho nangna chadrabadi akhoi ani soidana thawai mangba tare kapna mangalda illi handakti mangal su sare chaba loiraduna tamthiraba nupiduda loyana yengduna phajana hairai akhoi nangna piba acha athak to chare akhoi bu thadok piro akhoi chatlage loyagi wahaido tabada tamthiba sakpam hanjinduna hanagi sakpam do tapna walakhi aduga tapna hairai nakhoi ani mafam sidagi thokpa kaidong nungda ngamloi ha akhoi bu sum mafam sida asumna haiduna mangal kappa horai nupiduna matam aduda chingnagano aina soidana lambi takani aduga amana aina lambi taktringai nakhoi anida wa ama haige nakhoi ani yagadra loya amadi mangal nupidugi wado tabada mamittu munna yengnai nupiduna makhoi anigi matau ubada nokfet tawduna hayo nakhoi ani soidana yagadra mangalna hairo kari wano
ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯂꯣꯌꯥꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯐꯝꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯆꯃꯝꯅꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯏꯁꯣꯔꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯔꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯌꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯧꯁꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯒꯅꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯋꯥꯁꯛꯎ ꯁꯛꯀꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯇꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯤꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯆꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯄꯦꯟꯗꯕꯁꯦ ꯈꯪꯕꯤꯗꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯎꯕꯤꯈꯤꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯛꯈꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯕꯤꯈꯤꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯖꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯇꯥꯕꯤꯈꯤꯗꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯕ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯖꯈꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯅꯧꯕ ꯆꯍꯤ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯦꯔꯧꯗ ꯀꯣꯏꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯕꯤꯈꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕ ꯂꯣꯌꯥꯅꯤ ꯂꯣꯌꯥ ꯇꯞꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯈꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯅꯦ ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯩꯅ ꯎꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯣ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯃꯥꯅꯦ ꯑꯩꯅꯦ ꯇꯨ ꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯃꯥꯅꯦ ꯅꯪꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯏꯌꯔ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯎꯈꯤꯕꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯥꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯃꯉꯥꯜꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯈꯤꯗꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯕꯤꯅꯕ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯉꯥꯜꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯕꯤꯈꯤꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯕꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯌꯥꯕꯨ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯇꯨꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯀꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯅꯍꯟꯗꯨꯅ ꯐꯨꯅꯍꯟꯈꯤ ꯃꯉꯥꯜꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯐꯨꯅꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯠꯇꯨꯅ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯣ ꯇꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯕꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯀꯌꯥꯗ ꯍꯔꯥꯎꯖꯈꯤꯕ ꯄꯦꯟꯖꯈꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯄꯤꯖꯈꯤꯕ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛꯇꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅꯤ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯖꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯈꯨꯠꯁꯤꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯕꯤꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯕ ꯊꯦꯡꯕ ꯌꯥꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯋꯥꯁꯛꯂꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯣꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯁꯛꯂꯤ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯋꯥꯁꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯅꯪ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯃꯤꯡ ꯑꯕꯦꯝꯃ ꯀꯧꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯑꯣ ꯑꯥꯗ ꯂꯥꯞꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯍꯪꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯇꯥꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯛꯈꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯎꯕ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯎꯅꯍꯜꯂꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯕꯤꯗꯕꯅ
nakhoi mating se nijabane magi masada jantra kaya ama sibani jantra do nakhoi ani na lautho jantra do lauthokhrabadi masana su aibu soidana uragani abe magi wado tabada mangalna akhoi madu ngamloida loyana su aisu ngamgani thajade akhoi di maga hana khangnaba misu nattabanina yar oye aduga magi masada loina duna siriba jantra dubu matau karamna akhoi na hekta lauthokluni akhoi madu ngamoi matam aduda abema sauna gari haikibawa sakkibawa sakto nakhoi kawkhrabako phare haujikti aingonda nakhoi anina karimna raklabanina madugi chap chaba chaira aina pigani ikut simakna pina nakhoi anibu hatlaga laman chingingbana ngawraba thawai se maduna pelage asumna haiduna makhut anidu sangdorakki mangal kaptuna haijarakki aikhoi nangna haiba khudimak yarage pangthokjarage aikhoi gi thawasidangdi kanbiyo mangalgi wado tabada abema loyada amuk onchinduna hairakki loya nang aina haiba wase yaningdaba lairagadi hayo loya su mangalna haikibagum haijari asumna ahing adu nongsu ngalakadawri abema tapna hairai phare haujikti nakhoi ani chatlo aduga wa amana ngasidagina numit 8 ni sigi manungda nawbabu aigi khutta sinaba ngamdrabadi nakhoi anibu aina soidana hatkani asi hairamlaga turenduda lairiba thong adugi makhongda tapna tapna mami sami changkhibduna swai mangki asumna nongsu ngale loya amadi mangal thong adu lanthokduna khungi mi amada hangduna imphal yobagi lambi takhanduna lakhi ani du gari tongna wakhal kaya amasu khalli matau karamna nawbu aikhoina nupiduda sinagani aikhoina ngamgani haiduna su wasaklamle asumna haina wari kaya amasu sanari asumna wakhal nungaitana wari kaya sanaduna lakpana yumsu yaukiba khangaude adubu yumdi cholonduna lairamki laikai gi mida hangduna wari pumba tamlakpadagi anidu hospital da amuk lakhirami loya gi mamana machabu ubada chenchinduna mathanungda chetna konchinjaduna kappi mangal gi mapa amadi mamana su machabu nungsina konsinbi wa kaya amasu hangi doctor na su anabase karisu tawraroi yumda kumnanaba hairakpadagi imung anidu yumda punna kumlakhi mayam changduna loya amadi mangalda wa kaya hangi nakhoi ani kadaida kanaga chali mama mapa oiriba aikhoida hairamdana chatlibana kari maramgino hayo khumune nachin chingdo anido ithak thak katna khummi imanaba amagi mamado anaba henjille hairakpadagi hobe tawbaduda hairamdana chatpani mangalgi mapana hai nakhoi ani gi wado chatnaba yaba wanatine asengbado hayo nakhoi kadaida chatke kadaida lairuge nasana sagi mobile dusu amata pudaba makai kadaida lairuge ba babung asengmani aikhoina hairisi imanabado arapa khungangdagine ba babung aduna ngarangsu yumda halaknaba kannadi honabani gari farak tabadagi akoi halakpa farak tabane ba loya gi mamana is noidi kamaina aduk lapkhraba mafamdudagi namanabado khangnaruribano ima aikhoiga class manayi adunane imanabado mafamsida bara amada laibane ba asumna anido walotuna oidaba kaya hajinki thokriva thawdoksing kanagumba mi amatada haidokhidi makhoi ani tamak khangduna lairami nakal amaromdana machana mafam khangdana mangkhibadagi chabam thakpam khanglaktaduna charana mama akhoi yum ase matam khara thadokduna chatlasi imphal gi mafam amada ka ama lauraga matam khara laiduna isabu thirunasi mafam asida sum lairabadi isagi khongul liba ngamgani ai thajaraktre moi pabong ichado aikhoi bu warauduna lotlagi khanduna lotkibo eramgani asumna haiduna tengthaduna kappi toklose mama kaplanu aigi ichana adugumba phattaba wakhal kaidonungda khaloye ai khangi ichagi thamoi mapa aina chapchana khangine he
asuk kuiraba chahi phajilaklabasi fawba ichagi mawa mapau amata tadana nungsiba ichagi masak uraktabase ai haifam khangdre moi pabu ai tasengna ngawri karamba mama oibina machana mafam khangdana mangkhibada nungaina laithokpa ngamgani hoine aisu isado nungsiribani se toklo nasadusu yamna soksele chakara chana batausi sum kaptuna leirabadi matau karamna ichagi khongol liba ngamgani hayengse hekta chatlasi aduga ichado phangnaba akhoi thirase asumna nongma haukhibana nauba khoigi imungsu tapna kodong thiba thokiba singdo sum tapna kawkhirami Rajena hai mama tabro wa amata khanasi amukta tholo mapalda kari haige moi pabo kari wano khanasi hari babo kaisulu bawa nate atombagi matangdani ha akhoi atombagi wa kari amuk tawri haibano pakhat kanu mama tapthako akhoi atombase mayuma kai pahalala sirana ina khalle is adugi wa ore ko aidi mihulka ayaurure ado mama magi khangna chana baga leiba jalo nangna mamani nangna khara hangudana hange ado moiba aina yengbadadi leitaba su malida haima leitaba yabro ma hojik manung matam charabani sidagi hendokrabadi adum tankidoribani nachanupa do amukta kokthoro ho nachanupadi yumda leitiye mamanaba amagi luhongba chatkibani oh phare ngaikhone mana khangnai kaina tawba mamang khungi nupi macha do aidi onthoknabu nungsirine me mawadu tabada haukhiba mamangda thokhiba thodok sing ado ningsinglakhi avema dukal mamangda leplaga laiba me mana uri manakta prap changchindana abemada yam hainadabagi mawongda mamitto chepna yengi nangdi kari leirami ba abema yam ki hangoijana tapna khumakhi ima kwa leirambani ine ima gisu kwa amata sembiyo yare ado nangbu kwa ga sabrane abema matam aduda khara ikairap tawna ima khara chai mema machindo paithoklaga machinda murum soli sakta siga kwa sai kain ima taja hodre kari haibano ho ima kaisu haijade ko chaw kwa do khara yamna chaw asumna hairam laga phet launa paithoktuna prap chatki me magi marau leina karimna ba wahang do abema ikaiduna mamai do ngangsinki hai mama nangmu ngawrabo aina wangang baga tada makhai karino nangna amuk ungduna leiri dubo is aidi wakhalama tawruredana nangi thainagi natomda machi mondrang sanabagi haunabido toktrine ha hanu tangsida angang singna amuk taramdana aite khik thokchakragi haima ngaikhone nangbu wari se mentana amukta khanakise o haibigadaba wadi hek haide wachoi nganglaga chumlai hanu tangsida tanbu tanjaida yare mama nangne hanu tangsida namito ising thokani napam yaugero wa amata haiba yadaba nupi sibu kari nupino ne masibo kari wanoda wagi wachumna haibiyo hawjikpu amu angang machadauna napam yauni kaidana hal sum oiraklaga gyan tagadra hairaga ngawbase sum hengalakpa sibu kari nupano mina hairiba wase kari haigedi khandadrana machinga se yaw sum khumine masi jinjai bamsida apai posina poplau thomjiludana soiroise mase ho yare tokpiro karino khanase haiba wado takpiro natene mama aina haibadi mamangkhulgi nupi majado nachanupana su yam pamjagum su tawi haibanine mema wahaidu tabada masado swai laukhi mangolda chokpam kairabi nupi amana otkhiba laknakhiba sing amamamtang oina mitmangda amuk urakhi karino mama nangna mamangkhulgi angangdo hekpanbaga angaubigum namitnana ithak thakatana tumina nathanta churonga lolisibo nangbu ngawdo robrane mema rajena nganglibado tadi angaubigum pakhatna kappi
Moiba, I am Nikiri. Atomana Kadata like Ravagi. Saying I call, Nankai Doragi Haba. I Nangina Dose. Kari Hagadabano Kangri. Kari Amukura given Nasado. Say, Kari Doragi. Moiba, Abimado. Abimado. Asumna wa makatati. Aduga tumina amuk laikri. Mama, Abima Hashina Kanano. Say, Pakatkano. Sordo. Taningtana amukta holuni nangbo. Angangsa, Noikanakana Ising Karabutoro. Asumna mema machama mau mayam sangduna imungda potahali. Somdana mangal, loya, wari sanaduna kari toksige tanarami. Loyana, ekoi ani hauji kari toksi haibano. Kangdre aisu, wakal toktre. Pari aduti, wari pumbase, ima pabungda tamlasira. Adusu kanabayay. Adubu wari se, kangandabana di pagani khale. Aikoina kangalurabadi, Kona Fatavo Erapasu Yai. Loyana Matam Aduda. As Haidola Siva. Kariki Fatavo Oidino. Mana Karisuto Bangamui. Akoi Hajikti, Yumda Layer City. Imapabung the Haraga, a Fauba Mai Batana Handuna, Jantra Shamanduna, Chiraga Lavana Faroidro. Agimotadi, Chinafanina Kali. Hoi, Nangna Hariba Wado, Yai. Adubu NINGAMHOUKHIDRABA THAWAI Duna. Mamitagi Mapitana Hajarakado. Aidi Yamna Nungaiti. Is nang di adamay kala dam layro. Mana hariba naubado layramni layramoisu khangde. Khara nakpa mafam ni haibasu natte. Ada yare tolasi. Aidi khangde imada wari pumba tamlurani. Mangal sauna loyagi pambom ani pairaga nomi. Aduga khon wangna. Nang kaurabra. Nang nasaklamba wasakto. Nupa masa oiraga aduk pangdaba. Karigumba mana fattaba thawai oiram labadi. Aikhoibu mana soidana halamgani. Aikoi anibu thajaduna thong makhongduda natra mana wana ngai hobdo phari nangdi pangdaba mithibong mitimbal chatkhro inaktagi amuk hanna aiga pullagumsi thui tuguchai nupa oiraga nupa thoktaba asumna hairamlaga mangal sauna parap chatki mangalna sauna chatkhibodo loya kari amata haiba nangdana yengduna laihokki mangal magi kada sauna parap changduna phamungda phammi Masado laifam khangamde machindasu kari karino choirol kaya murum soli chak pokham amatada chaminaduna chauminar khiba nangna aduk pangdaba phai ai nupa natra hadokyo wa soidana aina ngakani ngihak tumina amuk lairi tawfam khangdaduna magi mobile do amuk paiduna kari karino mafam marang khangdana pangmetam meli mobile data hangduna Facebook hangduna amuk yengi Mangal ingak-ngakna. Ngasigidi matang asida NINGAMHOUKHIDRABA THAWAI hariba wari asigi mapan suba tangkak mayamda kudol tamjaba loisinjari. Wari asigi makataba saru mathangi numitta mayamda soidana puduna laksagi. Mayamna matam adu fawbatangdi warsu wana ngaiminasi haraga mayamdagi kainanaba yathang nijari.